Guys, ama hi club langa secretary pu. Ama hin nampi ngailutna jal a vo che hen lang mi e jong le. A khoi hi jeng e. Kineosah tah ka bol leng o he. Bol loi loi ta. Pi na bol a se le chu kitu di a. Se mi tam jo ka den. Nam yeng a. Guys, tunia hi Elgam YU Club ten khosung social work chu kana bol uvin. Tua hi khosung vengsung ong hi kum seh le hin kasuhtheng jiu hin. Lha khat na jong khatvei nivei jong kasuhtheng jiu. Ahilou le tepte umlou a hi kana bol jiu hin. Tuni nikhon jong kana suhtheng uvin. Luikhu hin khosung ho jong nen hol jouse jong kan suhtheng ho chu pana kona jo chan gei na vet diu hin tin. Tua hi khatvei dinga kan jo tan. Tua hi next video ho chu kan suhtheng kit lang teng leu khosung ho hi in vet kit diu hin tin. Tua hi amaho hatna jal a hi kibol chai hi. Lampi ho jong dulset tan. Luikhu hen lang. Khosung jong le khatvei dingin Elgam hoi khosung chu Youth Club ten kathih theng kit tauve ti jong chu gasei u hi. Tua hi gollhang mamang in thil khat seinom ja chu gasei sau te. Kave lou sin, thilpha bol nomna kei hon jong thilpha kabol hin, thilpha bol nomna cheng khat cheng ni pe nom hon jong. Google Pay ti ha account ipi ipi man ham, ti ho a khu hin le lulu thei hi. Elgam hoi Youth Club ten khosung kasuhtheng u hi. In tom thil, plastic kipai ho jouse kisutheng ahin. Ho kihoisah na thu umlou, khosung thena ding dei jal a. Tunia hi Elgam hoi Youth Club in khosung suhthengna kinei hin. A group group a kihom a, lai a paithang ho jouse jong hi hin kiloi da a, mun khat na kikoi a kihal theng ding hi. Lai hi la group khat hi mo, mo ho hi. Guys, ama hi club langa secretary pu. Ama hin nampi ngailutna jal a vo che hen lang mi e jong le. A khoi hi jeng e. Khosung thena ding deina jal a he. Kineosah tah kabol leng o he. Bol loi loi ta. Pi na bol a se le chu kitu di a. Ama jong ha pan lheh jeng e. Ama jong hi bosta chai hi. Ani. Sung kasuhtheng nau hi. Ve jeng ta ma. Nen ho nasa mong mong e. Lam nal toh. Nang ang ko. Ga pe ta. Gim le nang choi na si thang bem te ning ka tha an lo la. Ke khat nin lang ko chom hin. Keiho jat nin lai ka chom hi. Aha, ataba jong chu. Hey, Django. Mang khat side a ho kit in. Cha keng ko hon la do, chi car. Te, chong ko. In noi hi jong la kihe chop chop jeng ahi. La do da, la do da chong chu. Ate Marvin, lai a ho si chong ko. Ho si chong kimu si chong chu. A do tin. Chapang alen aneo, bona tunia he. Anen ho jong kihe jeng u hin. Khosung then ding le khosung nop ding dei jal a kibol jeng ahi. Ama hi langkhat lamkai pu hin. Ama le Vice President pu hi kit in. Ama jong ha pan lheh jeng in hi. Apan ve. Um lam ta ta kipai ta chu. Tuni hi social work langkhat langkai hoi kinin. Nga gollhang ho ha pan thei lheh uvin. Langkai a. Nga ima kisei hin che che ta. Nga he. Lampi jong suhtheng ding. Khosung jong suhtheng ding ti hi jeng in. Elgamhoi Youth Club ten khosung theng ding dei jeh a lampi gei a jong katheh theng uvin. Mo fel thei lheh jeng uvin he. Ma jong he ja va he. Bu nen choma. Na. He ha. Ka zo tai, ka zo tai, ti lu. Si, si, ni tam zo ka ten. Fuck! Nam jeng a. Bye, guys. Tua hi luikhu ho jong theng sit sit na um gam atan. Tua hi Elgamhoi Youth Club ten social work kibolna chu last na hung hi ding tan. Luikhu kisem, luikhu tunia dinga. Ama vlog bol dinga chu sum kalo e. DSLR chona dinga. Elgamhoi te hin kum khat na hi akhul le kisutheng ijat vei hijongle tepte umlouva kibol ahi. Langa um kho le Youth President pu hi. Chun khatvei dingin toh kichai tai. Sung veng sung ang theng set tan. Tai dil liang atan. Koima chan plastic ho, nen ho pai thang lou ding hi. WhatsApp, Messenger, Facebook a mi na ho uvin. Ipi nunga na nan reply pa e hang. Tulai a tho le chi e ji te he. Ipi nunga na. Tulai a GPay. GPay a kana nunga ho. Salang veng jot na hian, ye. Adul set set gam tai. Chi ngam ngam ta he. Lampi te theng valin.